Hot khna grede. Nogo hathi rok pai tong ha. Hoini bazar hathi pha khaini grede. Tuma? O swkang sinono ba hati khari phai ble 50 teka ni. Chai tong ba paisni na ble. Hai charo ro tong ro charo tong ding nai tmo. Tuma kisa no kisa khe ma thwinai ko. Hai thwima ro kisa pha kwrwi. Thwi bile ang bo. Thwimai bai wngya. Mwswk ma mekhak nai. Hai khe se gwnang chanai na ble. Buchi di. Hakhele paila. Tobo di. Dati phai dia kwa. Kaslwi tobo di kaslwi. Dodi. Hai o swkango bazar khairo masi hai paisra phu. Tesa thwi bai di. Naila ang bahai choli tong. Baisa mursra. Baisa telia mura. Te choli ma tong bai gi. Teksa buchi bai gwnang. Lai hi. Dakti phaya phai di. Mai mi rok sungke sung pai rw wani hwnmale. Morok bailang mani. Tama mok ma tong thalang bo. Taksung ma dwglang bo nwng le. Ma kwlai kwlai ro rutuk ma paima ba dwk siya do. Ule hathi. Arok tong oro nuthung proi. O ano no bwtwi kwchak khe sungsi di. Nga ko. O ano si salnwi saltham ma chalainai. Ha, hati khaima bara tei khoknwi tongkha biyang chokrai tongla. Mo lama rok chokrai tongla khna bui maya ko swkang ma thangrwknai. Swnai rok di, mase swnai si swnajak ya. Kwtal pai to hakchal ma khosi. Kwcham ma si swnai gra ya. Wa bo sowa swnai tong ko. Tei selma rok na. Ya ko ok jang ma si. A sowa swnai tong hwnwi de, thok kwbang roi si ma sernai. Thok se si kwrwi kha. Ba, aswk thok kwbang rwgo na. Bahai aswk thok kwbang rwi bang nai bo. Nini a si sogwan dige thang tong hwnkhe ba kak pai bani sini thok kisa kwbang kuk khe ma rw ha ko. Ehe, ehe, hakhe ya. Hai boro hai aswk thok kwbang rwi bang nai nang bo. A gudok phai chai pilang thung. Usuro phai ma nani bwkha. Hai thok mang na hai kwbang ma rwi hai tong hanta. Ang nini rok no teisa thwi bai si dei. Hai, hai le ni, thok bang mani. Gwnang chana hinkhe kisa thwi garo swrwng di. Aswk sale wngla. A few moments later. Tuma twi tugo nai tmo? Mai mi rok bo sung bai lai khe ba kisa twi tugo nai gra hin tongmani ka. Twi tugo nai? Kaham ko. Apha o saban thaisle tilang nai ta. Akon kwchang spaila hai khe ba kwtal ma kari pisnai na ble. Ehe, haya kho. Khna di, nono sai khna rwgwn. Hindi. O sapan no swkang khuk na. Nisi hande, nirok no thung sima phwrwng nai kha. O sapan thaisa no khak ni khai de. Buji kha de? Buji tong na ble? Khna di. Khak sa bai sapta kaisa thang kha hinkhe, kainwi gi bwswk nai, 14 di. Buji kha de? Bo si nwng le waisa bai si thaisa tlang si hui sinai phwng khe, 7 din thang sinai na ble? Thaisa de lam kukha, khaksa de lam kukha, tabo nwng sa di. Buji kha de? Gwnang sagani khe kisa khwichigwi ma chole nai. Buji kha de? Salengla. Top di sapan. Mat ko gumi ya de. Kisa pa thwi huma ro busi ya gaja. Naile phengle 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 khlaiwi. Rwng pro rok bo kaham khe busi sinai ya. Dukung dukung ki thang bel hata. Sa sang, sa ro de nunglai bela? Nunglai ya khuble. O, nunglai ya ko. Ang khanai tini. Ha. Nokbar bahai ni ko. Tini ang cha khanai. Ajo. Cha cup sano cup thangkhe rw phai di. Tuma? Cup sano cup tha? Ni? Hele doro tei nangnai tongmai na na. Nwng bahai borok no le nukya kho. Ha cup sano cup tha mas masi. Le sa. Oh, sokoi ha. Ma cha ba aswk kisi sabo. Cup sani se cup thang khe le bwswk le bangni kha kalang bo. Apha dorong kuklo ha nai nai le di. Lai bai gra kha. Wah, tunglang ma haya. Cha ba tung se do. Ama sible, hadi ko nok singo. Khatang lai phai phaimani ka. Kaham kwrwng tongbai na ble? Ni kaham kwrwng tongbai ama. Chamri sale biyang thang ba? Sidao biyang thang kha. Tabuk hostel o tongo. Ang phai hi chamri sano sahodi. Oro si nera sisa si bai sina. Da ka ama nok si pa hai gra dika. Ang sahona. Mo twmai ha. Samung nang call khai lang kha. Kok salai. Ma thang rasai do, mama. Ang kok ma sagra na. Hello. Hello. Boro bo. Ama si phai ble. Twma? Chini aro sini na si bo pai ni bro. Nera si bai nai? Khnagra di, nwng phai twi tong ha, a je toi phai di. O akna masa tongmano, khitong rasoi sok charo di. Teba thung sok rogo di. Loss khaikhe mang khlai gwi. Ba, nwng bo doro wngra kha nw. Omo doro ni kok ya ble. Omo gwnang sajani system si system. Nga tong sidi. Phone bill pai gwi. Mang gwnang. Tong di. Tor di. Dati phai nai di ka. Mai mi rok kusuma nang nai ble. O jo lai kung ni adi kirping ni bo kirping. Aswk sale kwpal haya na ani. Omo masa pa sok tong tongnai. Omo bisa chamaya thagrwk ma chagwi.